Pa loke ta trata energia, e tema di refineria, bo por wak ku otro pais, prinsipalmente Kòrsou, nan ta dunando basta update riba e desaroyo nan yanan. Djis pa rekapitulá, aña 2019, 2020, request for expression of interest 1 i 2 a tuma lugá. Uno ta pa un kompania ku ta kapabel pa reaktivá e refineria òf un bin ku industria komplementario na refineria. E dos ta pa bin ku industria nobo ku lo remplasá e refineria. Di e proseso ei, bo ta kòrda ku Quantum a wòrdu skohí i Eagle LNG, e proyekto di LNG. Quantum pa tema di refineria. Pa loke ta trata Eagle LNG, bo sa ku ta den pleno ehekushon. E tema di permisologia, engineering, diferente kontraktnan ku ta den proseso di finalisashon ku RDA, esei ta den full proseso. Quantum, na 2021, e akuerdo di eksklusividat ku nos tin ku RDA a terminá. Despues ku e periodo di eksklusividat entre RDA ku Quantum a terminá, nan a esta RDA a kuminsá approach tur otro hende ku a partisipá den proseso, pero tambe interesadonan nobo ku a ekspresá interes den refineria. Esei ke men e ora ku RDA bai over na un proseso di hasi pre-screening di e gruponan. Esei ta inkluí invitá nan pa reunion, pidi nan tur informashon, full disclosure di, entre otro, kiko ta nan propuesta komo proyekto, hasi tambe background check di e gruponan ku ta interesá, nan ta KYC, Know Your Client, i tambe pidi nan full disclosure pa loke ta trata nan forsa finansiero, nan kapasidat pa por realisá e proyekto.